Iha tempu badak, governu sei hasai komunidade iha Aitarak Laran, Ministériu Solidariedade Sosiál nia kotuk, no Embaixada Koreia nia kotuk. Komunidade ne'ebé okupa propriedade Estadu hanesan iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia kotuk, Aitarak Laran Ministériu Finansas nia sorin-sorin, no mós iha Embaixada Koreia nia kotuk, iha tempu badak, governu sei hasai okupante sira-ne'e, tanba iha embaixadór barak mak husu ona rai ba Terras no Propriedade, atu harii sira-nia embaixada iha Timor-Leste. Iha parte balu maka ita bele fó notifikasaun para regulariza, iha parte balu maka notifikasaun sei hamamuk. Por ezemplu, ita-boot sei haree arredores hanesan Solidariedade Sosiál nia kotuk ne'e, ne'e iha kintu, kuartu governu ne'e notifika tiha sira ona. Sira lubuk ida mak sai tiha ona, mas to'o ikus buat ne'e mamuk karik Estadu la halo buat ida. Entaun, ita-nia komunidade sira-ne'e bá okupa fila fali. Fali ne'e ita halo okupasaun ilegál ba buat ne'ebé Estadu nian. Agora kona-ba arredores ne'ebé mak ita-boot sira haree iha Ministériu Finansas nia sorin, kotuk, sorin karuk loos, depois ita ne'ebá ne'e, ne'e sasán Estadu nian. Governu presiza rai para atu dezenvolve ita-nia nasaun ne'e. Entaun, ema sidadaun sira hela ne'ebá, ami notifika tiha ona, iha tempu badak prosesu de dezokupasaun sei mosu. Ne'ebé labele hakfodak tanba regras mak hanesan ne'e ona, lei mak haruka hanesan ne'e ona, be ita notifika tiha ona. Iha tempu badak ida besik iha embaixada Koreia nia kotuk, ho Lusa nia kotuk ne'e, ida-ne'e ami atu fó prepara ba embaixada sira-ne'e mak atu estabelese tanba ita tempu badak ita tama ASEAN. Ne'ebé presiza rai para embaixada lubuk ida mak iha Timor ona, mas fatin seidauk fó ba sira. Entaun, ida-ne'ebá ne'e mak ba futuru atu estabelese ba embaixada sira iha ne'ebá ne'e. Hanesan ita bele dehan Brunei Darussalam nian, nia hakarak, nia husu hakarak besik mezit, Mosambike nian, Angola nian karik ka. Agora, Singapura, por ezemplu, nia aluga hela iha Timor Plaza, nia mós presiza rai. Agora, Terras Propriedade mak tenke ser haree fatin ne'ebé mak atu aloka ba sira. Ne'ebé fatin aloka ba sira ne'e mak iha embaixada Koreia nia kotuk ne'e, ho Lusa nia kotuk ne'e. Ida-ne'e iha tempu badak, ami sei halo dezokupa fatin ida-ne'ebá. Terras bá halo levantamentu tiha ona, fó ona ba Obras Públikas atu bá halo be levantamentu kona-ba uma sira iha ne'ebá ne'e, nia kustu ne'e halo sá, atu haree halo sá, para depois orsida governu sei rezolve problema ida-ne'e. Antes ne'e iha tinan kotuk, governu fó ona notifikasaun ba komunidade sira iha Ministériu Finansas nia sorin, no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia kotuk, maibé to'o oras ne'e komunidade sira kontinua hela nafatin. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.